Penitele ke sai bebe ida ne bedesh confia ha koi subar husi ni ina. Polícia Nacional Timor-Leste li husi Polícia Vulnerável Person Unit husi município de li ha mutu ko forense kintane executa autorização husi Ministério Público o de que sai fali mate isin bebe ida ne be antes ne desconfia ha koi subar husi ni inan ho inicial a SC o mane na enrua y a cemiterio usuhu rama lahane oriental. Hafuen que sai equipa lo riqueras basala mortuario o hospital nacional huri halo proceso autopsia. Foti halo identificação, depois está halo proceso de investigação, baseia por anção o Ministério Público Linian. E agora está presente junto para o Ministério Público, pois está rein mandado detenção no Ministério Público. E o momento não vai dar foti vitima sira, testemunha sira balu, nebe mita foti hotu intervenência na ita foti hotu para ita bele halu identificação no halu processo de investigação ida ne ia relação mai be depois ida ne halu bele se colia mai be ia processo depois ma kasi bele bele fosai ne crime ne ita bulu caso infanticídio ne crime ita tem halu processo cronologia acontecimento ne ter informação nebe ma kasi fel de hetangu si familia nuve makela biasa kia iha rate ne kataka iha tuku ha to korai suspetu na intolo mai ho bebe ka anju ne mati singe sira tau de tia iha dos larang de pues sira mai rai dok tihna ba maka sira latung mai mai iha ne komu iha mas familia baru nuve maka halo hela rate entang sira ba husuai suak anjuang ni sira rai dok ti usai suak de pues sira ho deba ki rai ne hakoi mai be ni manera hakoi ne makla tama ba kriteria tamba tuir los ne ita tengi seri ha kai saung de na be kala la lusu liu mas menos tengi seri ha dunis anesan espesi kai saung de parbele tau mai be kom tau ya dos tet mak mai hakoi antau hoi de ne maka familia sire ne diskunfia katak bebe ne be sira mai hakoi ne dal rumah ia problema rumah. Então depois de dané, o dia seguinte, ia inang na visita filho fali. Me vê né. Então, mai nem mas usa masker mete, né tuir informação que se fel de hetang usi sira be adia rate né. Dada une suspeito na intolu ia hela sira ni residência ia suku lahane ocidental, posto administrativo na infeto município de Li, o de rein mandar husi tribunal ha foi ba captura fali o de halo processo primeiro interrogatório e a tribunal judicial primeira instância de Li. Equipa cobertura, GMN.